Shri Shukla Charan Noatia. Ang Shri Shukla Charan Noatia, poito kwrak bai mwtaini mungwi swmai tangwi sao, ain rwgwi khajak Bharatni Songbidanni poito kwrak tei manimung mwthangwi mwthangani ang Bharatni sarbobhoumatto tei okhondota mwthangano. Ang Tripura rajyoni montri hisabwi ani samung poito khobwi tei khachukni khatungwi tangano tei Bharatni Songbidanni, Songbidan rwgwi kirimung, koimung, hamjakmung eba naislemung kakjak tongwi joto beremni borok bai soi tongmung tongano. Ang Shri Shukla Charan Noatia mwtaini mungwi poito kwrak bai swmai tango, Tripura rajyoni montri hisabwi ani thani je bisoi bibechonani bagwi tisajagano eba ani sirijagano eba montrini tangjaganwi samung kwrwi phulang phulang eba koton kuno borok eba borok rokni saya eba swplaiano. Jotono hambai, khulumkha, Jai Hind, Bharat Mata ki Jai.